Kĩlungu kya ĩkinya ya athũkũmi, na kĩkosi kya mathaũ kyatonyeleela mĩtambonĩ. Karibuni sana and good morning. Yeah, there's a new kid on the block, eh? I can see. New kid on the block katika sports, eh? Edi tata. Karibu sana. Ije nĩtawa Jose Muzako na Jose Jose. Ya, Jose Jose. Karibu sana, Jose Jose. Asante. Nĩ wasio mũnthĩ nũla mũthenya wa kũkua charger. No charger na vulana ya mbevo. Ĩ, nũndũ kwĩna mbevo. Kwĩna mbevo. Ũmũnthĩ, akili wa mĩkua nĩ ũnoa mũno. Ĩ. Panza vaikwenda mũndũ wĩna mũtwe. Kau ndũkakue akili. Eka ĩtia nyũmba. Ũkue charger. Charger na ngũa ya mbevo. Ngũa ya mbevo. Akili wacha nyumbani. Wendete va? Ya? Wendete va? Tio kũkwatĩanĩsyo, tio ũmanthinĩ ĩndĩ. Iyo, ĩ. Iyo, watitikanie iyo, ĩ. Tũneeka masavu ma expense. Nĩ na masi. Yes. Expense ya kũtuma fare. Masi ambĩa kĩndũ kya mbee. Ĩĩ. Amba ũtuma mbesa sya kwamba ũthooa kakũla. Yes. Ka kũthi. Ka kũthi, ka kũka date ĩsu ũmbĩtĩa. Naweta kakũla. Ĩĩ, kakũla. Katakotha ta 3,000 kana 4. No vuta ĩrio. Ĩĩ. Kaa kakwĩkĩa. Yes. Na, ĩĩ. Ene. Ĩkwatĩtye tũkũla tuonthe. Tũkũla tu. Ndũkathi kwata kaũngwa ũtesi yathoiwe na mbesa syao. Ĩĩ, yathoiwe nũũ. Yes. Ve maana, ona nyeko nĩsa, yani ko wamba ũmbĩta nũke kwapia nĩkĩĩte ngũa ũtesi kũla ĩnaumie, my friend. Na kĩatũ ũtesi kyathoiwe nũũ. Kyathoiwe nũũ. Okay. Na nũke nye nĩ na nzw'ĩĩ yakwa ũtesi kũla ĩnaseũvĩw'e. Akamũnena ũndũ ũmwe, anambĩie ũũ. Ũvũngũ. Yu kwa, yes. Yu kando na fare. Yu wĩsĩ mũsango nũũ kwĩana. Yu no wĩvangie nesa sawasawa. Yu etha syĩndũ ii nwenda ũkwata nasyo. Nĩkamwana mũndũ vau. Yeah. Enda kakũla kĩo vu. Na ningĩ, ketha ndwenda ũthela kana mama yako bwana. Haya. Etha ndwenda ũthela lũmwa ĩndĩ kwa inyaaku. Yu imaanisha ndũvikĩte vau. Paa nza ĩva vyũmani. Yes. Paa nza vene zimamoto. Ĩvosie kĩndũ kĩĩ nĩ kĩvyũ. No, kĩzimamoto ĩvosie kĩndũ kĩĩ nĩ kĩvyũ. Na ipaa nza kĩla mũndũ e ũmanthinĩ, my friend. Yes. Yu kwoou wĩtha nũkwenda kwĩta o mũndũ o date. Ti ũmũnthĩ ta Friday. Yes. Yes. Tũma o ngili o ta 3,000, nĩthooe kakũla. Ũsyoke ũtũme ngili ingĩ ta 3,000 sya saloon. Ona mbwaa ii no ngwĩsa ũseũvya. Yaani, amba ũndũmĩa ngili 20 nambe ĩvanga. Ĩsu nĩ date ngili 20. Yaani, koti nesa ũvika date. Koti nesa ambĩĩa date mũsango. Na ĩthukĩĩsye. Ndienda ĩvanga, kwĩyũmbanĩsya date. Ĩthukĩĩsye. Nũkwĩsa kũfuel ngalĩ. Of course, nũkwĩsa kũfuel ngalĩ. Nũkwĩsa kũfuel ngalĩ. Ti aĩ wambĩĩa ũmbĩa ĩlĩse mbasava nĩve silingi 30. Na nũtũmĩte, na no, Forget. We? Ĩĩ. Na ĩthukĩĩsye. Na ndokĩte nyũmba, amwamba kũthi ũtelinĩ. Twĩkomanĩa ũtelinĩ, ngewa ya nyũmba nĩ. Ngewa ya nyũmba nĩ. Nyũmba ti yo. Twĩkomanĩa nyũmba twĩkĩata twambĩĩw'a ngima ĩ. Yes. Ũla ũkwĩsa ũkwata ngewa sya kũua ngima no kwaku. So in short, mũndũ wayũka ndokĩte kũua kwaku. Avana. Date ti ya kũkoloka kĩteke. Avana. Date ti sleepover. Ai, kana ĩno ũkethĩa masati maku vu mate mavũe menda ũvũwa. Ati. Ai, naku masaa isu kate syathelile mwa. We. Ai, we, avana. Mwĩthikĩĩsya. No, ujipange tu. Mwĩthikĩĩsya, that is the modern day woman. Yaani ujipange na kama hujajipanga, kaa kwa mama yako. Kaa na mama yako. Yaani kana na size yaku. Ĩĩ, kana ayo piũ nye ona ndũkeso, yaani ona ndũkeso vindĩĩsyo mbĩa sasa vaa simũnĩ kwakwa. We, nũndũ mbeone simũ ndwĩsĩ ĩthooetwe nũ. We, Kaslimu, ĩ. Simũ ũtesĩ ũla ũthooete kĩwa sya ũkũnaa na kwasya sasa wachana nayo. Kaslimu. Kaslimu. Ĩ. Am I breathing? Of course you should be breathing. Na waĩle breathe nesa vyũ. Ĩthukĩĩsye wĩw'e ũndũ ũvevaa ndo kana wĩ thayũ. Nĩ thayũ. Yes. Nũndũ isi neka. Ĩ. Nĩ expense almost around ya the less nĩ 30K. 30, 30, 30 nĩ syakwa sya kwĩyũmbany'a na fare. Yeah. Isu nĩ sya kwĩyũmbany'a. Twĩnesa ĩkala nthĩ. Nake ndanesa kwĩvanga. Akwĩ yĩla yĩana syano wĩw'a angĩ wete ĩlikĩlaa vu. Ĩlikĩlaa mwananĩ ũsu. Ĩĩ. Na nũndũ ĩ, nĩwĩsĩ no tũũkaa twĩkala nthĩ, tũye nesa, tũnywe nesa. Oh, obvious. Na no isyo ko mbũmbany'e nĩnũke. Ĩĩ, no ũmbũmbany'a. Ko ũkaa ũnĩ waste ya time kwani. Ai, we. Etha nekala vaa kĩsesenĩ masaa 3 ngũĩvwa ĩ. Na we wenda nũkeĩkala vau naku masaa 6 ũtukũ mũima ngĩkwendateinia ĩ. Ũtukũ mũima. Tĩĩkala vu tĩĩtya waini, tĩĩkala vu tĩisũnga. Usiku mzima. Yes. Mi. Yeah. Alafu ndwenda ũmbũmany'a ngĩnũka. Aiwe, Stano mwa tũnengane ndaĩa. I'm sorry to say. Watu waheshimiane. Yaani bado ufikie. Twekenangania masaa tafadhali. Wadilikania ĩ. Kĩvĩla kwĩw'a kĩnathooiwe 1 million kwa Siaya. Lakini no kavĩla ku kaili.